Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар президентӕй. Азы кӕронмӕ хъуамӕ арӕзт фӕуой августы хӕсты цы фатертӕ ныппырх, уыдон. Сыххӕст къорд рынчыны бӕллиц. Ӕввахс рӕстӕджы республикон рынчындоны байгом уыдзӕнис гемодиализы хайад. Иуварс цӕуы ноджы иу рагон проблемӕ. Ацы аз нӕ республикӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис нуазыны доны ног фӕсауӕрц хахх. Августы хӕсты фӕстиуӕгӕн цы фатертӕ ныппырх, уыдон азы кӕронмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой цалцӕггонд. Ахӕм хӕслӕвӕрд президент Бибылты Анатолий радта горӕты администрацийӕн. Ацы бонты уал кусджытӕ ӕрӕвналдзысты аст фатер цалцӕг кӕнынмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ӕввахс бонты горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕ кусджытӕ ӕрӕвналдзысты 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы цы фатертӕ ныппырх сты, уыдон цалцӕг кӕнынмӕ. Ахӕм хӕдзӕрттӕ кӕд хӕстӕй 10 азы рацыд, уӕддӕр нӕ горӕты ис ӕртынӕй фылдӕр ӕмӕ азы кӕронмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой. Ахӕм хӕс лӕвӕрд горӕты администрацийӕн радта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ ацы хӕдзӕрттӕн рахицӕн ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис горӕты администраци, уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ арӕзтады министрадты минӕвӕрттӕй ӕмӕ ма уыдон иу хатт бабӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты ацы фатирты уавӕр. Кӕдон сбӕрӕг кӕной мӕ пырх рӕфтой восьмой годы хӕвдон иуылдӕр арӕзт Ерын Останис Орыс мӕ сӕ райдауджыстӕм аразын. Райдауджыстӕм аразын. Иннӕтӕ райдауджысты зилынмӕ куыддӕр, уыдон дӕр босӕуы иумӕ сӕ сбӕрӕг уыимӕ сты хӕсты пырх, уӕд уыдонмӕ дӕр бухналджысты созурдуны фӕстӕ. Ацы бонты горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон къанторӕ кусджытӕ ӕрӕвналдзысты аст фатеры арӕзтадмӕ. Уыдонӕн ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд проектон-сметон документаци. Бынӕттон администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ цалцӕг кӕндзысты 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы цы фатертӕ бахъыгдардысты, уыдон се ппӕт дӕр. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Абон нӕ республикӕйы дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загътой ӕмӕ йе нусон фӕндагыл афӕндараст кодтой нӕ кадджын ӕмбӕстаг, хорз хъомылгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар адӕймаг ӕмӕ курдиатджын нывисӕг Гӕбӕраты Дудары чызг Нелийы. Уый хорз фӕд ныууагъта йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Нӕ республикӕйы иунӕг ахӕм нысаниуӕгджын цау нӕ уыд, Нелли хайад кӕм нӕ райста. Йӕ нывисӕны фӕрцы уый мах зонгӕ кодта нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ, нӕ алфӕмблай ӕрдз ӕмӕ не мзӕххонтимӕ. Куыд ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг, афтӕ дӕр уыд цӕвиттойнаг ӕмӕ йӕ рухс фӕлгонц цӕрдзӕнис йӕ хиуӕттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд стӕй йӕ активон ӕмбӕстагон позицийы тыххӕй президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Гӕбӕраты Нелли йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фарсты скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацы аз нӕ республикӕ арӕзт цӕуы нуазыны доны ног фӕсауӕрц хахх. Уанатӕй Цхинвалы мӕ донуадзӕны хъомысад уыдзӕн 15 000 кубометры суткӕйы ӕмӕ йӕ арӕзтад фӕуыдзӕнис азы кӕронмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чиртхъоты Регинӕ. Мадзӕлтты фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 16 километры дӕрддзӕгӕн Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн, афтӕ ма Уанаты хъӕуы донӕмбырдгӕнӕн. Проектмӕ гӕсгӕ ма арӕзт ӕрцӕудзысты фӕзуӕттӕ дыууӕ донӕмбырдгӕнӕнӕн, кӕцыты гуырахст уыдзӕн фӕйнӕ 3500 кубометры, афтӕ ма уыдзӕн пункт трансформаторон станцӕ, дизелон электростанцӕ ӕмӕ септик. Азы райдианӕй куыст цӕуы дыууӕ донӕмбырдгӕнӕн фӕзуӕттӕ саразыныл. Мы находимся на будущей площадке резервуаров водовода Уанат-Цхинвал. В данное время мы закончили срезку растительного слоя на площадке и занимаемся отсыпкой гравийной песчаной смесью данной площадки. Следующий этап у нас будет разработка котлованов под фундаменты для этих резервуаров. Резервуаров здесь будет две емкостью по 3000 кубов каждый. Горӕты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны ног хахх арӕзт цӕуы Уанаты хъӕуы Чысыл Леуахийы цӕугӕдоны былгӕрӕтты. Ацы хахх цӕуы Присы хъӕуыл ӕмӕ ӕрхизы Цхинвалмӕ, ам та иу кӕны горӕты хызӕгтӕм. Донауадзыны хъомысад уыдзӕн 15 000 кубометры суткӕйы мидӕг. Едысӕй Цхинвалмӕ хӕтӕлты хъомысад суткӕйы мидӕг 30 000 кубометрӕй ӕддӕмӕ кӕй нӕу, уый хынцгӕйӕ зӕгъӕн ис, Уанатӕй рауадзгӕ дон горӕты цӕрджыты куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ифтонг кӕндзӕн донӕй. На промежутке от площадки резервуаров до самого водозаборов нами произведена работа по очистке створа прокладки водовода самой и произведена геодезическая разметка водовода. Работа будет идти параллельно, значит, будет вестись строительство резервуаров, монтаж. Одновременно сейчас идет монтаж водопроводных труб на участке от поста ГАИ до моста через реку Ляхва. В течение ближайшего времени, по мере поступления материалов, мы приступим к монтажу трубопровода от площадки резервуаров до водозабора, расположенного в районе селения Уанат. Куыстытӕ ххӕст кӕны къуындӕг бӕрндзинады ӕххӕстад СТМ Юг ӕмӕ сӕ фӕуыдзысты ацы азы фӕудмӕ. Ныры рӕстӕджы республикӕйы сӕйраг горӕт нуазыны донӕй ифтонг цӕуы Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны фӕрцы, кӕцыйы дӕргъ у 55 километр ӕмӕ йӕ хъомысад та 3300 литры минутмӕ. Гӕззаты Елена, Чертхъоты Регина Коцтаида, информацион рауагъдабон. Бынаты исдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Гемодиализы процедурӕ саразыны тыххӕй ӕввахс рӕстӕджы не мбӕстӕгты нал хъӕудзӕнис нӕ республикӕйы ӕддӕмӕ цӕуыны сӕр. Ацы хъуыддаг бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзӕнис, уыргты низӕй чи тыхсы, уыдон уавӕр. Бӕлвырддӕрӕй Битеты Иринӕйы ӕрмӕджы. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ацы уалдзӕг байгом уыдзӕн гемодиализы хайад. Ам процедурӕтӕ арӕзт цӕудзысты уыргты низӕй рынчынтӕн. Уыргты диализ у ахӕм процедурӕ, кӕцы ххуыс кӕны адӕймаджы организм шлактӕ, токсинтӕ ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг буарадтӕй асыгъдӕг кӕнынӕн. Ам ныры рӕстӕджы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад архайы хардз ӕрмӕджытӕ балхӕныныл ӕмӕ уый фӕстӕ ам сӕ бон уыдзӕн фыццаг пациенттӕ райсын. Хайад ис цыппар аппараты, кӕцытӕ туг сыгъдӕг кӕнынц зианхӕссӕг токсинтӕй. Иу аппарат та ӕвӕрд уыдзӕн сӕйраг залӕй хицӕнӕй. Уым та процедурӕтӕ араздзысты гепатитӕй рынчынтӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, уыимӕ немыцаг фирма Фрезениус-ы гемодиализон аппарат нымад кӕй цӕуы дунейы иууыл хуыздӕрыл. Хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Мадинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис дыууӕ сменӕйы кусын. Оснащено оборудованием фирмы Фрезениус, которая является одной из ведущих фирм, выпускающая подобное оборудование. И расходный материал для проведения процедур тоже будет закупаться именно этой фирмы, что позволит провести качественный диализ, который будет обеспечивать хорошее самочувствие нашим больным. Хайады персонал цӕттӕ сты сӕ куыстмӕ ӕрывналынмӕ. Уый тыххӕй астӕуккаг медперсонал дыууӕкъуырион ахуыртӕ рацыдысты Цӕгат Ирыстоны. Гемодиализы хайады пациенттӕн гӕнӕн уыдзӕн медикаментозон ӕххуыс райсын дӕр. С введением в работу нашего отделения эту помощь больные тоже получат. Хроническая почечная недостаточность, когда из-за хронического заболевания почек почки потихонечку перестают работать. А острая почечная недостаточность, почки были здоровые. И из-за какой-то причины, скажем, это может быть отравление или какая-то другая причина, почки быстро перестали работать, там за день, за два. И есть шанс восстановить эту работу. И человек не останется на диализе, он получит эту помощь только временно. И мы эту помощь тоже будем оказывать. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ гемодиализ республикӕйӕн кӕй у социалон нысаниуӕджы проект. Ныр уыргты низӕй рынчынты нал хъӕудзӕн квалификацион медицинон ӕххуыс райсыны тыххӕй республикӕйы ныддӕмӕ цӕуын. Питеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Горӕты цалдӕр уынгыл цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ инженерон-коммуникацион хызӕгтӕ раивыныл. Ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат энергоресурсы структурон дӕлхай газоснабжение кусджытӕ. Харибаты Исахъы уынгыл уыдоны знон ӕрывнӕлдтой газы ног хахх бауадзыны тыххӕй уӕрмкъахынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Гафезы, Остъаты ӕфсымӕрты ӕмӕ Гаглойты Рутены раздӕры колхозон уынгыл. Газы хӕтӕлтӕ уал ныридӕгӕн ивд ӕрцыдысты Джиоты Аланы проспекты фӕзилӕныл. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цхинвайлаг теннисисткӕ Джиголаты Диана ссис 15 азы кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды командон чемпионаты бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Налцыччы. Алана архайдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы командӕйы сконды. Командӕ ӕртыккаг бынат бацахсыныл тохы фӕуӕлахиз Дагъыстаны командӕйыл. Джиголаты Аланайы бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис Дзауы районы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардуазӕт хорз хабӕртты фӕдӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.